penari penet mundur nggih, mundur. Mundur Riki musolah Riki ring ungkur mangku. Ring ungkur mangku musolah. Terus kawidin masalah saking ungkur mangku niki terus. Sebagian Riki ungkur mangku, sebagian ring jabo sisi. Semeton bejalang atensi niki menawi wenten persayang Ida Betara jagi nyarengin niki atensi semeton bejalang. Cek. Sare membaktan siap bangkit nomor jebos Ijen Ida Betara Tirta ngeranjing nggih. Ijen Ida Betara Tirta ngeranjing ke depan. Tunasi tiang sane pirandi dumun Pak. Betara Tirta ngeranjing ke depan. Cek 1. Tapi kau menang. Mando ijo ngaragaya Sane mangke Nuna Sitiang ambil jebos penghiasan dan jero mangku duwe duaning sampun memargi penyamleh duwe.
Tunasi tiang Sane Munut Ida Batara Tirto memargi ngelintangin rajangan duwenge. Tu Haji, elengan buka kendet sandal Tu Haji. Sane munggah ring rajangan Tu Haji. Sane Munut Ida Batara Tirto Tunasi tiang Genahan sandal duwenge. rajangan. Genahan sandal. Sane munggah ring rajangan genahan sandal duwe. Saduji. Cek. Tu Haji, ini gebah penapi Tu Haji. Tu Haji, ini gebah. Bah walian postinge. Iwau tak kena nanti kau rik malih walian nge. Walian kena sane wau. Kena ngambil sane wau elingan mali bos. Adidian Unas Ida Batara mewali malih nyujur lingih ring Bali Agung nggih. Ida Batara Tirta wau munggah ring peyoga nggih. Angin awakam di tiang jalan galah Jagi Madura Matra Manawida ring ratu ida dane keramo adat Sinarang Sami Sane wenten ring kiring luhur kayangan desa Sane nenten pole amongan durus jumujuk ke perantenan sisi kangin kayangan druwene Nunas Paice Bogo Samatra Riantukan Malih Jebos Jagi Kemargiang Pengubaktian Mangkin kantun wenten galah jebos durus jumujuk ke perantenan sisi kangin Nunas Paice Bogo Samatra. Genahan di genah wau. Mewali Wani di Tiang Matur yang Ramo Sinarang Sami Sane Durung Nunas Pice Bogo Samatra Seksi perlengkapan perkara genahan ring walian genah sane wau. Dalam ring pengawin genahan ring genah sane wau. Genahan ngiring jauh ngambil di genahan wali. Sane makta tombak pengawin tedung rontek genahan bos nge genahan genah sane wau ring di jauh ngambil. Angin awak di tiang sebeton tim kebersihan dalar Durus dimujuk ke perantanan Sedurung ayah bersih malih Durus dimujuk ke perantanan Dumun Nunas Pice Bogo Samatra Suksemo Angin mewali Wani di Tiang Matur ring ratu dane keramo sami niki Sane nenten pulih amongan Durus dimujuk ke perantanan Dumun Didian Unas seksi upakara karyana jebos tali kase nggih gede angge ngiket kenten. Tala di Tiang Matur pengeling-eling majang ring ratu dane keramo adat Banjar Abian Alang
Riantukan ayah-ayah drwene kantun wenten ngelantur niki sampunang demun mepamit. Jagi ngunggahan bakti wangi anggen acara pemelas pas Desa Benjang. Talering pecaruan Rahina Benjang. Suksema. Diasan ring sekogong beri durus ke perandanan sisi kangin nggih, sisi kangin sareng sami keramun tiang niki. Muali di tiang matur sanai durung lunas pica buka samatra durus jumujuk ke perandanan sisi kangin kayangan dua ini. Majang ring seko boleh ganjur daler sanewau ngeterang ayah ring mendak siwi durus dimujuk ke perandanan lunas baico Bogor Samatra. Tunjung Beru
Anggih pinaging nawag di tiang majang ring seksi upokare tunasi tiang mangda sayagang dumun Banten sane mungah katur ring linggih ide Betara Tirta sane sampun mungah ring genah ide ring sangar tawang sane wonten ring sisi kelot punika taler tunasi tiang mandoledang sayagang jebos pengilen dane jero mangku trikayangan duaning dane jero mangku trikayangan wantah marjane mangku trikayangan jaga pacang muningayang minokadi bakti wangi sane katur ring linggih ide Betara Tirta duaning iwau sampun polih katuran ageng ring ulun desa duwene sane mangkin wantah wenten katuran sodorayunan punika taler wenten ayaban tebasan. Majang ring penari Rejang Sari, Rejang Dewa, Durus dimujuk ke perantanan Unas Pico Bogo Samatra. Untuk semua. Majang ring seksi upokara perlengkapan upokara tunasi tiang menoledang dagingin jabos asap bakti wangi sane katur ring rahina sane mangkin nggih dagingin dumun asap nyitan dumun asap duaning dane jero mangku duwe jaga pacang ngawetin ngastawayang muningayang minakadi bakti wangi sane katur ring linggih ide sepengerauh ide Betara Tirta iriki ring kayangan desa duwene. Sampunang bubar sekogong melalui puas urusan aturan bakti wangi di jeroan tian unas menggila Malaysia. Itu nih sering berkumpul di Betara Sami sampun keramo bakti mungkin aturan running jamater ngelatur aris Rejang Dewo Rejang Sari sampun katur ring lapangan aturin sampun jumujuk ring perantana enter mendaging malih rejang enter doji. Benar tuh sampun itu yang lari ngeperantana itu. Angge mewali di diang kalah matur pengeling-eling ring ratu idodane keramo adat Jarno Sami sane wentan rikiring luhur kayangan desa malih jepo Sri sampun puput Nunas Paice Boge Samatra nalar sampun puput ngemargiang bakti wangi ring jeroan dada sumpun lungsur aturan duwene ngelantur kelungsur mapamit saking kayangan. Nalar mewali tiang matur ring keramo adat pemekas Banjar Abian Lalang Sinoman Rahina Benjang di tiang Nunas mandol enten dumun mepamit lanturan dumun ayah-ayah duwene nyangkepin benake ngungahang bakti wangi sane keanggi Rahina Benjang asa punika atur pengeling-eling di tiang suksema.
Pak Dumardi ambil sana warna abu-abu, warna pink, warna oranye, warna gadang, lan warna berumbun. Oren Malaysia oren niko berupa kendan berupa napi wasana sangat Cek. Anggih atur pekeling titiang majang ring semeton warga Sinarang Sami. Mangda kewikanin, mangda kuningin inggian Pailen Rahina Benyang. Pailen Rahina Benyang karya pemelapas desa. Nika semeton Sinoman Banjar Abian Lalang. Riantugam nika titian unas majang ring semeton Abian Lalang. Sampunan dumun pamit sekadi sane sampun katur yang pengintar duwene. Jagi iring titiang inggang rincikan upakara pecaruan tala suntutannyane. Mangda Presida Rahina Benyang ngawit sesemeng-semeng sampun Presida ngemargian Pailen punika. Lantur inggian gong barungan semeton Banjar Priuti saneh poleh amongan. Talar inggian rejang pendek. Talar semeton Banjar Priuti saneh rejang sari, rejang Ampura bawan ini tiang, rejang dewo, rejang sari, pependetan, amongan semeton Banjar Priuti. Melantur, inggian Ratu Pranda Sani Muput, ida Ratu Pranda Griya Tua Ilang, talar ida Ratu Pranda Buddha Jadi. Talar ida Ratu Tapini sarang kalih jagi ngulunganin keiring pengelisir Griya Senarang Sami. Talar Dane Jeremangku Sinarang Sami. Rianto menika wali tidak nunas majang ring semeton Sinarang Sami, warga Wanasari Sinarang Sami, ledang rahuin, nyaksian utawi nyarengin prainikan karya pemelapasan desa duwene. Inggian karya pemelapasan desa duwene. Nika mangda kuningin majang ring semeton Sinarang Sami. Inggian pemargi karya Rahina Benyang. Anggih, wandah nika dumun Presida Unian Titiang, wenten pengeleng-eleng. Anggih majang ring pengayah serati titian unas ledangan jane jero mangku punika taler. Margi yang jebos dumun pengelesan ring ajang Ida Batara Tirta nggih sampun munggah nika pengenten pengelesan rika durus margi yang dumun punika taler. Saya gawantuk toyo anyar. Oke, malih wawahen titiang malih gede. Inggian wawalen Rahina Benyang kemargian talar topeng. Mangda keuningin Sinarang Sami. Suksemo. Aingge nawak didiang majang ring ratu idodane semeton Sinarang Sami Krama menjadiin prajuru Banjar sejebak Wanasari semeton Krupoleng wedin Serurawan menawi wenten wau ngambil radio utawi HT ring posko induk priantukan ayah-ayah druwene sampun jagi puput niki titiang nunas mangda ledang ngewaliang radio yadin utawi HT punika ring posko induk. Malih pisan wani didang majang ring ratu idodane sane nyelang HT utawi radio. Ring iwawu wang doledang ngawali yang malih jebos ring posko induk suksema. Yang malu ini sampun busan walia. Cek. Talar tidak nunas majang ring semeton lanang Banjar Abian Lalang Sinoman Rahina Benyang. Riantukan niki ida beranda siwa Buddha sane jagi munggah. Nika sampun siaga inggian balai pemiosan. Wenten sampun ring belakang balai pedanan. Nika mangda kegingsiran ring ajeng. Mangda pindahan jebos ke depan.
Mangda Presida istri-istri duene jagi ngerincikan upakara punika. Wali Didang Nas majang ring semeton lanang Banjar Aben Lalang. Dunas sedang ayang duene jagi mindahan pemiosan kalih. Bakta ke depan utawi kajeng. Satria monitor. Roman. Cek. Oke, sane mangkin durus saya Bademun Bakti Wangi. Sane wenten sane katur ring raina sane mangkin nih Kang nggih. Atur didiang majang ring ratu idadane kerama sami sane wenten riki luhur kayang desa. Sane ngenahan kendaraan niki ring sebelah timur posko kesehatan. Mangdo ledang kegingsiran riantukan durike jaging ngisiran balai pemujan. Balai pisan didiang lunas ping banget ledangan ratu idadane. Ngingsiran kendaraan sane ring timur posko kesehatan riantukan jaging ngisiran balai pemujan. Suksema. Nggih, selang bos meles pisan nggih. Nggih, yen sampun sami niki duaning dan jero mangko duwene sampun puput nguning ayang ngastawayang minangka diaturan duwene. Sane katuring linggih ida Betara Tirta separau ida napa iriki ring kayangan pura desa. Sane mangkin iring ditiang ida dane sane wenten riki ngaturan sembah pangubakti. Nggih. Nggih. Nggih, sampun saya sami, yening sampun saya sami, hasapin rien tangan, ukup tangan ke muka silangan ke dada, pinakoni asa. Yening sampun sami, durus kawitin, antuk unggang sembah tangan puyung, durus kawitin. Nggih, tedun, sane mangkin, mapiranti anduk sekar, aca bayat bakti, majang reling ida sangyang suara didiah, nunas pesaksi, durus kawitin nunggang. Nggih, tedun sane mangkin mapiranti sekuangi yang enten sekadar kangkat. Acap ayat bakti majang relingih ide Betara sami sane sampun melingih riki ring genah ide ring ide Betara Tirta durus kawitin. Nggih, tedunan sane mangkin Mas Rano malih hantuk kuangi yen dikementen kuangi enten sekadar angkat taler kangkat. Aja bayat bakti majang ring ida Betara sami sepisandung surwara nugrahan ida. Terus kawitin ngang. Tu Haji jana pirengan bos break tuh. Urjan di tiang tuh. Angin tedun ayah banaris sekarnya nih gede, kepik sekarnya nih gede, sumpah ring karun tau ring suwa duara. Kaping undar ares ngiring ngunggah sembah dengan puyung, pindah ke pemufut sembah pangobakti, duene durus kawitin. Angin tedun majang ring dan jero penyarikan, tawi dan jero mangku dapat antu nasi tiang mandoled picang jebos wang dan ide. Ring pemedak sane pedak tangkil ring raina sane mungkin ki terus
Lawak didiang matur majang ring kelian adat Banjar Abian Lalang, Mang Doledang, nitahang keramo duwene lanang-lanang puniki, nyaya gayang niki balai saran pemujan, Mang Degenahang riki angin acara benjang niki talar sejangkep nyane. Malipisan keramo adat lanang Abian Lalang, Mang Doledang rawin ring beden bingin niki. Cek. Riki majuan deh budut. Atur pikeling ditiang majang ring seksi perlengkapan upakara lanang. Ledang merapat jebos Riki duaning ngiring citiang jage pacang ngawali. Melastekin minokadi bagio pulau kerti duenge. Mawali ditiang matur majang ring seksi upakara lanang niki tunas ditiang ayah-ayah duene mangkin. Malih iring ditiang melastekin malih bagio pulau kerti duene. Duaning nikau jaga pacang kemargian ring tanggal 12. Nggih, sukses semua.